сзыҳәан ԥсахрада сыҟазаарац иахьысҳәало, сабацәа рашәа уарада. Бжьыҭаала инсырӷзуа, исҳәоит гәырӷьа-ччарада ари ашәа гәаҟ ажәабжьуп, игәыҭшьаагоуп уарада. Абри ишԥеиԥшу еиҭым хәыҷ, иҵәыуара уеимада, иан лзыҳәан лаӷраӡышак анықәиҭәо лыжарҭа. Исанаҳәоит аԥсҭазаара, зқьышықәсала еиқәшәарада, ҭынч ишааиуаз, ԥшак иагазшәа, ишықәыӡӡааз хьаҳәрада. Зынгьы сразҟы иақәмақаруеит, иҵәааҵәаауа џьшьарада, сразҟы, сразҟы, сқьаԥҭажәумтәын, сырыҩныда гәарада. Аԥсҭазаара аҭакәадасра шьоукы ықәнахӡоит харада, ажәҩан абри гәанамҭозар, нас уаҳа уи збарҭада? Иаҳхылаԥшхәу, лахьсумҭан, ас иахьашшуа чҳарада, уа зны-зынла иаасырӷызлап. Уарада, гәышьа, уарада. Иахылҵны, мчыла иқәҵны ицаз ҳажәлар, Кавказ амилаҭқәа зегь ари арыцҳара ду ирзыԥшыз, ирзаанагаз, аԥсуа, адыга, черкес, иахьатәи амш иахьабалакгьы изгәарҭоит ари агәалашәара, агәхьаа агәалашәара. Уи агәалашәара ишԥамарҿыхари уаҵәтәи ҳгәыблыра, ишԥамарҿыцри ҳшьа, ҳда, ишԥеиқәнамырхари ҳбызшәа? Ҳара ҳажәлар ирхыргаз амҩан арантә инцоз, уа ианнеиз, амшын ианхыз, абра иҟоу иаанхаз ахаан урҭ ирхаргаз арыцҳара, амҩа иқәынҵәаз, амшын иаланҵәаз, ашьхыла идәықәлаз иқәынҵәаз, уа иахьнеир изхаргаз, ахаан абра инхаз хашҭра ҳа ҳзы иҳамаӡам. Хашҭра роуны иҟаӡам. Иџьоушьаша акызаҵәык, абриаҟара ауадаҩрақәа рхаганы, абриаҟара арыцҳара зхызгаз, абриаҟара амч рызҭеи убри атәым ажәҩан, атәым жәҩан аҵаҟа ихнеиз, рымаха-рышьаха еибган, абарҭ агәаҟрақәа зегьы ириааины ирыцәцаны, рыԥсҭазаара иахьа уажәраанӡа, 162 шықәса ҵуеит, иахьа уажәраанӡа ҳажәлар рымҭа-рышьҭа зегьы адунеи иалаԥсоуп, еиҳараӡак Ҭырқәтәыла. Иџьоушьаратә иҟоуп, иарбан мчу абарҭ зегьы еиқәзырхаз, иарбан мчу ирыцхраауаз. Ҳазшаз Анцәа ду, уи акы, иаҩбахаз зегь раԥхьа игылоу, зегь раԥхьа игылаз дара рзыҳәан рыԥсадгьыл, иаку рдоуҳа иахылҵыз раԥсуара, рқьабз, рыуаҩра, абарҭ зегьы еибаркны измаз, зқьышықәсала иахьа уажәраанӡа еиқәханы иҟоу рбызшәа. Анцәа иҳаҭәеишьааит, аигәнира, аибабара, аиқәшәара, егьа еиқәаҵәазаргьы, егьа ирыцҳаразаргьы, ари уаҵәтәи ҳамш, уаҵәтәи ҳажәлар, уаҵәтәи ҳхәыҷқәа рыԥсадгьыл аҿы, аԥсадгьыл аҿы иҟамгьы иахьыҟазаалакгьы раԥсуа шьа зырҿыхо, раԥсуара еиқәзырхо, убри амч рызҭо ируакуп ухатәи ахәылԥаз, убри ауп егьизызку. Сан бысцәажәоит ҭырқә бызшәала, арҭ зынӡа аԥсшәа рмаҳаӡои, былаӷырӡқәа сцоит ԥхьала, сан, аҩныҟа ҳамцаӡои. Есышықәса иазгәаҳҭоит нас ара ари амш еиқәаҵәа. Аха зегь реиҳа ихадароу, уаха абра иаҳҭоуп Ҭырқәтәылантәи ахәыҷқәа, рабдуцәа, урҭ рабдуцәа, рабдуцәа рыдгьылаҿ. Хәыҷык ирыцҳароуп, уи уажәы салацәажәар сҭахым. 160 шықәса рнаҩсан аҿари ахәыҷқәеи рыбжьара абызшәа еиқәырхара уадаҩхеит уа. Уакәым, арагьы ҳцәыуадаҩхеит. Амзызқәа рацәоуп, иҳалымшаз ыҟоуп. Аха аус злоу, сара хаҭала сара сакәӡам агәра згоит, аҿар, ахәыҷқәа, абасоума, абри амш еиқәаҵәа иазкума, арыцҳара ду иазкума, иарбан фестивальзаалак Аԥсны иҟаҳҵо, иарбан ныҳәазаалак, егьа иуадаҩзаргьы, ҳмаҭхаргьы, ҳдаӷьхаргьы, аҳарџьра цәаӡны иаҭахзаргьы, абратәи ахәыҷқәеи, нахьхьи адгьыл, адунеи иалаԥсоу, Израиль, Америка, Сириа, Ливан, Ҭырқәтәыла, Германиа, абарҭ аагылатәуп рыԥсадгьыл аҿы. Абарҭ аагылатәуп, абарҭ еибарбалатәуп. Убасҟан агәыблыра абызшәагьы рҿыцуеит, ашьагьы рҿыцуеит, агәыблыра иеиқәнархо рацәоуп. Уаха иаҳҭоуп абарҭ ахәыҷқәа. Ари, аиаша шәасҳәап, иҟан аамҭак сара асовет ҳәынҭқарраҿ саныҟаз алакә еиԥш акәын ишаҳаԥхьаӡоз. Аха убри аҩыза аамҭа ҳауит, убри аҩыза аҭагылазаашьа ҟалеит. Аҭоурых абарбал, аҭоурых абарбал гьежьуеит. Уаха абарҭ ахәыҷқәа рыҟазаара насыԥ дууп, уа иҟоугьы, абра иҟоугьы, ҳажәлар зегьы рзыҳәан. Сара абра акы, абра, иара абри Мадина Аргәынԥҳа илыԥшааит жәеинраалак, Борис Ҭыжәба, ахаан исмаҳацызт, Борис Ҭыжәба дагьжурналистын, нас аҭоурыхгьы бзиа ибон. Ҷлоунтә иалҵыз Џьеиҳан Адлеиба иажәеинраала ҳәа иааишьҭыз 1996 шықәса рзыҳәан. Убриаҟара агәхьаа аҵоуп, убриаҟара агәыблыра аҵоуп. Сара сзаԥхьар, шәгәаҿынӡа инеиратәы исзыҟаҵар, уи насыԥуп ҳазшаз Анцәа иҿаԥхьа сара сзыҳәан. Абар уи иҩуа. Снышә ԥшӡа, сыдгьыл ԥшӡа, сӡыхаа, сыдгьыл ԥшӡа, сгәы ԥшӡа, сыхаа, уара уахь сықәԥшуеит сумбозаргьы, снапы узысҟьоит иумбозаргьы, сгәырӷьоит ҳхатәы дгьылк ахьҳамоу, ҳмахәҿа ҳгәы ӷәӷәоуп Аԥсны уахьҳамоу. Уара уанҳамам аҽны ҳарҭ ҳзыԥсоузеи? Уара узыҳәан иҭымҵуазар ҳаԥсы зҭоузеи? Ҳабаҩ, ҳжьы, ҳнышә, ҳаԥсы уа уоуп уара. Уара уанҳамоу аҽны ҳаԥсыуаауп ҳара. Уҳахьчеит аԥсуаа ҳажәҩахырқәа еидҵаны, уҳаргылеит абас ҭацак леиԥш уԥшӡаны. Жәеинраалак, шәак ҳаҩуазар, уи уара улоуп, ҳаҽхәозар, ҳаччозар, уи уара улоуп. Уԥшӡара змаҳаз адунеиаҿ днымхеит. Иаҳдыруа ахәҷала адунеи удҳардыруеит. Инагӡаны ирзыҩӡом уԥшӡара зыҩқәаз. Анцәа иеиԥш ихәыцуада, Анцәа иоуп узырԥшӡаз. Амшын ушьапқәа аӡәӡәоит, ақәа ақәзар ухы. Даҽа ԥшӡарак рымоуп ушәырқәа, умхы. Ас харантә иузхәыцыр акәӡам сара исҭаху, ари аԥхынра исфарц сҭахуп сбысҭахәы. Сысаламқәа сызраҳә, Аԥсны иҟоу аԥсуаа. Рнапқәа срыгәӡуеит, игәыдскылоит сыуаа. Рылақәа срыгәӡуеит, аиҳабацәа, сеиҵбацәа, аҷкәынцәа. Ухаҳә, унышә сыгәӡуеит. Уихьчааит, ҳаихьчааит ҳазшаз Анцәа ду. Ажәа исҭар сҭахуп Ҭырқәтәылантә иааз ҳашьа Уаса Радван. Бзиа збааит, ҳаҭыр зқәу Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада, ҳаҭыр зқәу сыуаажәлар, сашьцәа, сеиҳабцәа, саҳәшьцәа. Маҷк аԥхьа еиҭарҳәеит, уажәраанӡа саргьы абас сыҽазкны сааӡамызт, иагны исҳәар, исҳәаз саҭамзааит, жәак аҭамзаара ақәсҵоит. Ишыжәдыруа еиԥш, иахьа Кавказ аибашьра ашьҭахь Кавказтәи ҳаиашьа жәлар ирхыргаз атрагедиа агәалашәара амшуп. 162 шықәса раԥхьа Кавказынтә иқәҵны ицаз ҳабацәа рабдуцәа рмоҭацәа арахь ҳаарцы ҳалагеит. Уи уажәраанӡа саԥхьа ицәажәозгьы уи аамҭа ирҳәеит ус шыҟаз. Ирхыргаз аџьабаа, араантә ицаз ирхыргаз ауадаҩрақәа, аџьабаа ирбаз рызегьы иаҳгәалашәаны уи ашьҭахь ҳаԥхьа ҳаԥшроуп. агәалашәарагьы аҭахуп, аԥхьа аԥшрагьы аҭахуп. 170 шықәса раԥхьа араантәи иԥсыз сабдуцәа рмаҭәа соуп, сынтәа сыԥсадгьыл ахь, урҭ рыԥсадгьыл ахь сыгьежьыз Анцәа насыԥ сиҭеит. Анцәа сиҳәоит, уи ашьҭахь аибашьрақәа аамуа, ҳабызшәа, ҳаԥсуара, ҳаԥсадгьыл, уи ашьҭахь бааԥсырак амбо, ҳабызшәеи ҳаԥсуареи аԥхьа иаҳго аамҭақәак ҳаиҭааит. Адунеи иқәыԥсоу ҳашьцәа аԥсуаа рызегьы ҳАԥсны ахь игьежьуа, рыԥсадгьыл ахь игьежьуа, аҵеицәа рызегьы абрахь иаанаго амч ҳаиҭааит. Сажәақәа ԥсаҭа лашьа, хашҭра зқәым Владислав Арӡынба иажәакала салгар сҭахуп. Ԥсҭазаарак иаау ԥсадгьылуп, иҭабуп. Ажәа исҭар сҭахуп зыԥсҭазаара зегьы сара дахьынӡаздыруа. Уи иара изыҳәан иџьабааӡам. Иааҟаиҵоз зегьы аԥсуа доуҳа, аԥсуа агьама, анаукоума, асахьаркыратә, акомпозиторроума, ашәаҳәароума, иԥсы злаҭоу зегьы аԥсуаа ҳзырԥшуа, ҳгәы лырҷҷааны ҳаузырбо, имаҭәеизго дыруаӡәкуп. Ажәа исҭар сҭахуп Нодар Ҷанба. 38 шықәса раԥхьа Аԥсны арҿиаратә ҿар аидгылара иҳамаз абри аидеиа ҳазцәырҵит. Убри азыноуп абна 110 шықәса ҳәа иахьану, даҽа 38 шықәса ацышәҵар ҟалоит иахьатәи амш. Даараӡа имариаӡамызт асовет ҳәынҭқарра аныҟаз абри еиԥш амш азгәаҭара. Иаҳҿагылақәаз даараӡа ирацәаны иҟоуп, урҭ зегьы салацәажәаӡом сара, ацәгьарақәа зегь ҳхашҭлароуп, абзиара ҳазхәыцлароуп, ҳус иахәо, ҳажәлар ирыхәо, абри сҩызцәа зегьы, зегьыҵәҟьагьы изымааиӡеит, избанзар адунеи зыԥсахыз ҟалоит. Иахьа иамықәшәаз дҟалеит, аха ирацәаҩны абра ҳаидгылоуп ҳҩызцәа зегьы абри ахы зырҵысыз. Ари амацара акәӡам иахьатәи иазгәаҳҭо. Иагьаҳҿагылазаргьы усҟан, нас уи ԥышәаран ҳара ҳзы, шаҟа ҳақәыӷәӷәан иаҳҳәоз, шаҟа ҳашьҭаны ҳаидеиа шаҳкыз анырба, нас иахагылазгьы ҳадгылеит даараӡа иԥшӡаны, усҟан ТЮЗ ҳәа ҳаман абра, ТЮЗ аҿы имҩаԥаҳгеит даараӡа угәы зырԥшаашаз, асалам шәҟәқәа роума, егьиума, иахьа ҳашьцәа Ҭырқәтәылантә иаауама, Сириантә иаауама, ҳаишьцылараны ҳаҟоуп, усҟар уамашәа ҳаибабаӡом, есымша ҳгәы иаахәоит хымԥада, аха усҟан ԥсуак уаантә иаауаз данаҳбалак, уамашәа иаҳбон ҳара, ԥеҳамбарк дҳазаазшәа ҳгәы иабон, есымша ҳазхьаауеит. Убасҟан иҟалаз ахҭыс, абри амҳаџьыраа ҳҳәоит ахҵәацәа, ииашаны иуҳәозар, рымш азгәаҭара, уи ашьҭахь абри аԥшаҳәа ахьӡқәа рацәаӡаны иҟан уаанӡа, Михайловская набережная ҳәа иахьӡын, нас уи ашьҭахь Ленин ихьӡ ахын, уи ашьҭахь Руставели ихьӡ ахын, аха абри амш азгәаҭара ашьҭахь, аибашьра ашьҭахь, амҳаџьыраа рыԥшаҳәа ҳәа ахьӡ ҟалеит. Уи ашьҭахь, шықәсқәак рашьҭахь ижәдыруеит апарламент иаднакылаз ашәҟәы. Абри зегь зхылҿиааз ашьаҿа иаша иҟаҳҵаз. Ҳара убри раԥхьатәи ианазгәаҳҭоз ахҭыс абас хәымҽхан абра ҳааин, венокқәа роума, амашьына ихҵаны, егьины, уи ашьҭахьгьы иара абри аҭыԥ аҿы ахаҳә шьҭаҳҵеит. Уигьы, нас, уажәы аҿар ирзымдыруазар ҟалап, аха усҟантәи аобком партиа абра аҿаԥхьа ашьҭаҵарагьы мариаӡамызт, избанзар абри хәҩык маӡала, уаҳа иԥсы иаҳа зегьы ҳагәра ибагон, аха хәҩык заҵәык ирдыруан, абри ахаҳә ааганы абри шьҭаҳҵан, уи ашьҭахь уажәы ҳааины есышықәса абри иазгәаҳҭоит. Абри изызку, есышықәса ацҳа хаҳҵар ҳҭахуп. Мышкызны Анцәа иҳәар, уахь арантә иқәҵны ицаз, хымԥада, ушьҭа изааӡом, аха рхәыҷқәа, рмоҭацәа, рԥацәа абрахь ихынҳәны иааргьы, зегьы ықәҵны абра рабдуцәа рыдгьылаҿ иааргьы, абри иахьатәи амш иазгәаҳҭо ахаан иаҳхамышҭроуп, избанзар ари ахаан иӷьаӡом ҳажәлар рзы. Ашьаҿа иашақәа мҩаԥаҳгар ҳаӷәӷәахоит ҳара. Абри аҿар реидгылара иҟаҳҵаз ашьҭахь, уи амацара акәӡам. Уи ашьҭахь аҿар ҳауп, абри аидгылара жәлар рфорум ҳәа иҟазгьы адацқәа ҟазҵаз. Абри зегьы иаанаго ҳара иахьа ахҳәаатәы ҳәынҭқарра ҳамоуп, акгьы ҳацәымшәаӡакәа, амала аҟәышра аҵаҵаны, анаука аҵаҵаны, акультура аҵаҵаны, раԥхьаӡа иргыланы зегь ҳаидызкыло аԥсуара аҵаҵаны ҳҳәынҭқарра ҳаргылар, аԥсуаа ҳахьыҟазаалак зегьы ари ҳара ҳшьамдгьылуп. Абзиара шәымаз. Иуҳәаша рацәоуп, зегьы ижәдыруа ахҭысқәа рацәоуп, аха хҭыс маҷӡак ирхыргаз амҩа ианықәыз ҳажәлар, уа ианнеиз, уажәы ааигәа сыҟан, уа иеиҭарҳәо, инӡхыҵ шаҟаҩ нызқь амҩа ихықәыз, амшын ҵаажәны аҿкы рыхьны шаҟаҩ ԥсыз, зегь реиҳа угәы узырхьо, абри аӷбақәа анадҵоз, хахь иқәгыланы инхаз, хахь ихәнаны ашьха ирзақәмыртәыз иаанхаз рыхәаԥшуан, егьырҭ рылақәа ҭраа, рышьхақәеи рыԥсадгьыли иаанхаз ныжьны инцоз, згәы иазымчҳоз ркьарахә ааҭыганы рхы иагәыдҵаны рҽыршьуан. Хҭыс заҵәык зегьы ижәдыруа даҽакы, аӷба иақәтәаны ишцоз, аӡҟы дылцәыԥсит ан. Дылаҳәаны дшыԥсыз рымбаразы, дылаҳәаны дҵәахны, амыткәма шылҳәоз аҭырқәа ианиба, даалымижәаан, дырҩуаанӡа дышәны амшын далаиршәит. Ихәцә дныҵасын даашьҭылԥаан, лысаби дахьцаз длыманы дцеит. Лыхәҷы дахьцаз амшын. агәыӷра, иҭарагь агәыӷра, аигәныҩра, аибабара, абызшәа еиқәырхара, агәыблыра, анамыс, аҵас, ақьабз, зқьышықәсала ҳаиқәзырхоз ҳаиқәнархароуп иҭарагь. Аҭоурых абарбал иаҩызоуп. Аӡыхь ахьышьҭрахь игьежьуеит рҳәеит. Ахьышьҭрахь игьежьуа Анцәа иҟаиҵааит.